La pluie martelait le pare-brise comme des accusations que je ne pouvais plus ignorer. J'ai écrasé l'accélérateur. Les phares trouant l'obscurité de la route de campagne. Fuyant Paris comme si la ville entière était complice de ma douleur. Et soudain, au détour d'un virage, elle était là, Émilie. Debout sous l'averse, son manteau trempé collant à sa silhouette fragile, me fixant avec ses yeux verts qui m'avaient autrefois promis l'éternité. Je freinai brutalement. Le cœur cognant comme un tambour de flamenco, ce rythme passionné qu'elle m'avait fait découvrir lors de nos escapades en Espagne, où ses racines andalouses se révélaient dans chaque geste ardent. Émilie. Ma Émilie. Celle qui avait tout bouleversé dans ma vie rangée de professeur de littérature à la Sorbonne. Comment pouvait-elle être ici? À des kilomètres de tout. Sur cette route perdue menant à la maison de famille en Provence? J'ouvris la portière. L'eau ruisselant sur mon visage. Mélangeant larmes et pluie. Qu'est-ce que tu fais là? Criai-je. La voix brisée par la trahison qui me rongeait encore. Elle s'approcha. Ses pas hésitants sur le gravier mouillé. Et posa une main sur mon bras. Juliette. Il faut qu'on parle. Je ne peux plus vivre avec ce secret. Son accent, teinté d'une pointe espagnole héritée de sa mère sévillane, rendait chaque mot plus poignant, plus dramatique. Nous nous étions rencontrés il y a 3 ans, lors d'un colloque sur la poésie romantique. Moi, la Parisienne pragmatique, élevée dans une famille bourgeoise où les émotions se taisaient poliment, elle, l'artiste bohème, venue de Lyon avec ses toiles imprégnées de couleurs vives et de passions dévorantes. Notre amour avait surgi comme un orage d'été, intense, imprévisible, nous consumant toutes les deux. Mais le secret. Ah! Ce secret qu'elle évoquait maintenant. Il datait de nos premiers mois ensemble. Émilie m'avait caché qu'elle était mariée à un mariage de convenance avec un homme qu'elle n'aimait pas, imposé par sa famille conservatrice pour masquer son orientation. Quand j'avais découvert la vérité, par un appel téléphonique malencontreux, le monde s'était effondré. C'est fini, lui avais-je hurlé, empaquetant mes affaires dans notre appartement du Marais. Elle avait pleuré, supplié, expliqué que c'était une façade pour protéger ses parents immigrés espagnols, attachés à des traditions rigides. Mais la trahison m'avait lacéré comme un couteau andalou. Pourtant, je l'avais pardonné. Ou du moins, j'avais essayé. Nous avions repris, plus forte, plus unie contre le monde. J'avais même rencontré sa famille lors d'un voyage à Séville. Feignant d'être une simple amie, avalant l'humiliation pour elle. Les dîners animés par des guitares flamenco. Les regards complices sous la table, tout cela avait renforcé notre lien. Mais Latli. Des doutes étaient réapparus. Des messages cryptés sur son téléphone. Des absences inexpliquées. Et ce matin, en fouillant, oui. J'avais fouillé. Rongé par la jalousie, j'avais trouvé une lettre, une déclaration d'amour à une autre femme, signée d'une initiale inconnue. La fureur m'avait submergé. J'avais pris la voiture, direction la Provence, pour oublier, pour me perdre dans les lavandes et les souvenirs d'enfance. Et maintenant, elle était là. Quel secret? Émilie? Encore un mensonge? Demandai-je, la voix tremblante. Elle secoua la tête, les larmes coulant sur ses joues pâles. Non. Juliette. C'est pire.
Je suis malade. Le mot claqua comme un coup de tonnerre. Malade? Mon esprit refusa d'abord. Puis les pièces s'assemblèrent, ses fatigues récentes. Ses visites chez le médecin qu'elle minimisait. Cancer? Murmura-t-elle. Du sein. Stage 2. J'ai commencé les traitements sans te le dire. Pour ne pas t'inquiéter. La route semblait tourner autour de nous. Comment avait-elle pu me cacher cela? La colère se mêla à la peur. À l'amour résiduel qui refusait de mourir. Je la serrai dans mes bras. Sous la pluie impitoyable. Nos corps tremblants d'émotion. Nous montâmes en voiture. Direction la maison de famille. Le trajet fut un tourbillon de confessions. Émilie expliqua comment le diagnostic l'avait terrassée. Comment elle avait voulu me protéger. Moi qui portais déjà le fardeau de notre relation cachée. Je t'aime tellement. Juliette. Mais je ne voulais pas que tu me voies faible. Ces mots, imprégnés de cette passion espagnole, me touchaient au plus profond. Pourtant, une voix intérieure murmurait, et la lettre? Était-ce lié? Arrivé à la vieille Bastide provençale, entourée de vignes endormies sous l'hiver, nous nous installâmes devant la cheminée. Les flammes dansaient comme des souvenirs de nos nuits passionnées. Émilie sortit des documents médicaux. Preuve irréfutable de sa maladie. Les chimios commencent la semaine prochaine. Je pris sa main. Sentant la fragilité sous sa peau. Mais le doute persistait. Et cette lettre que j'ai trouvée, osai-je enfin. Ses yeux s'écarquillèrent. Quelle lettre? Je la décrivis. Et un rire amer lui échappa. C'est à toi. Idiote. L'initiale J pour Juliette. Je l'ai écrite il y a des mois. Pour te la donner lors de notre anniversaire? Mais avec le diagnostic? J'ai oublié. Le soulagement me submergea. Suivi d'une honte cuisante. J'avais douté d'elle. Fouillé. Accusé sans preuve. Notre amour, si fort, était miné par mes insécurités. Hérité d'une éducation française rigide où la confiance se méritait âprement. Cette nuit-là, nous parlâmes jusqu'à l'aube. Émilie évoqua son enfance à Lyon. Marquée par l'exil de ses parents fuyant la dictature franquiste. Instillant en elle une soif de liberté qu'elle avait trouvée en moi. Moi. Je confessais mes peurs, peur de l'abandon. Peur que notre relation, illégitime aux yeux de la société, ne survive pas aux épreuves. Nous pleurâmes. Rime. Nous embrassâmes avec une tendresse renouvelée. Mais au fond de moi, une ombre planait, comment affronter la maladie ensemble? Avec nos familles ignorantes de notre lien? Le lendemain, un appel de sa sœur changea tout. Papa est au courant, dit-elle d'une voix paniquée. Il a trouvé des photos de vous deux. Il est furieux. Menace de couper les ponts. Émilie blêmit. Son père. Ce pilier traditionnaliste. Pour qui l'honneur familial passait avant tout. La confrontation s'annonçait explosive. La nouvelle nous frappa comme un vent glacial du Mistral. Émilie raccrocha. Les mains tremblantes. Et s'effondra sur le canapé de la Bastide. Comment a-t-il su, murmura-t-elle. Les yeux emplis d'une terreur que je ne lui connaissais pas. Son père. Ce sévillant intransigeant qui avait traversé les Pyrénées pour une vie meilleure en France.
voyait en notre amour une trahison ultime à ses valeurs catholiques profondes. Je m'agenouillai près d'elle, caressant ses cheveux auburn courts. Coupés récemment, maintenant je comprenais pourquoi. En anticipation des traitements. Nous affronterons ça ensemble, dis-je, essayant de masquer ma propre panique. Mais intérieurement, le chaos régnait. Ma famille à moi, des Parisiens libéraux en apparence, n'avaient jamais su pour Émilie. J'avais toujours prétexté une amitié proche, craignant leur jugement subtil. Ces regards en coin qui disaient « Es-tu sûre de ton choix ?» Émilie se redressa, un feu andalou dans les yeux. Non. Juliette. Je dois y aller seule. À Séville. Pour lui expliquer. L'idée me terrifia. Séville. Ce bastion de tradition où elle avait grandi en partie. Où les rues pavées résonnaient de pas de flamenco. Symbole de passion contenue. Et ta maladie, protestai-je. Elle secoua la tête. C'est pour ça que je dois le faire maintenant. Avant que les chimios ne m'affaiblissent. Le débat fit rage toute la matinée. Elle arguait que confronter son père seul préserverait notre relation, moi. Je voyais cela comme un sacrifice inutile. Un écho de ses mensonges passés. Tu me caches encore des choses, accusai-je. La voix montant en crescendo dramatique. Elle riposta, et toi? Quand vas-tu dire à tes parents que tu aimes une femme? Touché. Notre amour, si pur en privé, était entaché par ces secrets familiaux, ces barrières culturelles que nous n'avions pas osé franchir. Finalement, elle partit pour l'aéroport de Marseille, me laissant seule dans la Bastide. Les heures s'étirèrent comme une éternité. Je errais dans les vignes nues, repensant à nos débuts. À ce premier baiser sous la tour Eiffel, cliché romantique qui avait scellé notre destin. À nos week-ends en Normandie, où les vagues de la Manche murmuraient nos promesses. Mais toujours, l'ombre des non-dits, son mariage annulé discrètement. Mes doutes récurrents. Le soir, un message d'Émilie, arrivé à Séville. Papa veut me voir demain. Je t'aime. Je répondis. Le cœur serré. Puis appelai ma mère. Maman. Il faut que je te dise quelque chose. Les mots sortirent en torrent, mon amour pour Émilie. Notre relation depuis 3 ans. Sa maladie. Silence au bout du fil. Puis, Juliette. Ma chérie. Pourquoi ne pas l'avoir dit plus tôt? Nous t'aimons tel que tu es. Le soulagement fut immense. Teinté d'amertume pour le temps perdu. Mais pour Émilie, ce fut différent. Le lendemain, elle m'appela en pleurs. Il m'a renié? Juliette. Il dit que je souille l'honneur familial. Que ma perversion est un péché. Et quand je lui ai parlé du cancer, il a dit que c'était une punition divine. La cruauté de ces mots me transperça. Comment un père pouvait-il être si aveugle? La rage bouillonnait en moi, mêlée à une compassion profonde pour Émilie. Prise entre son héritage espagnol et son amour pour moi. Je pris le premier vol pour Séville. À l'arrivée, l'air chargé d'orange et de jasmin me rappela nos voyages passés. Émilie m'attendait à l'hôtel, les yeux rougis mais déterminés. Tu n'aurais pas dû venir? Dit-elle. Mais son étreinte contredisait ses paroles. Nous passâmes la nuit à élaborer un plan, confronter son père ensemble.
Lui montrer que notre amour était pur. Humain. Le rendez-vous fut un ouragan d'émotions. Dans la maison familiale, au mur orné de photos de flamenco, son père nous toisa avec dédain. Vous détruisez tout ce que j'ai bâti, tonna-t-il en espagnol, qu'Émilie traduisit. Je répondis en français. Calmement, monsieur. Votre fille vous aime. Et je l'aime. La maladie ne choisit pas. Mais l'amour si. Émilie. Tremblante. Révéla tout, le cancer. Notre engagement. Son père vacilla. Les larmes aux yeux. Dio mio. Mi hija. Murmura-t-il. Brisé. Mais il ne céda pas immédiatement. La discussion vira au drame, accusation. Pleurs. Souvenirs d'enfance évoqués comme des armes. Émilie hurla sa frustration. Moi je plaidais pour la compréhension. Finalement. Épuisé. Il nous demanda de partir. J'ai besoin de temps. Dit-il. Dehors. Sous les étoiles andalouses. Émilie s'effondra dans mes bras. C'est fini pour nous avec lui. De retour en France. Les traitements commencèrent. Émilie perdit ses cheveux. Sa vitalité. Mais pas son esprit. Je la veillais à l'hôpital Cochin. Lisant des poèmes de Baudelaire pour la distraire. Nos amis. Au courant maintenant. Formaient un cercle de soutien. Mais un nouveau choc surgit, une lettre anonyme arriva. Accusant Émilie d'avoir une liaison avec une collègue artiste. Preuve jointe. Disait-elle. Avec des photos floues. La paranoïa me reprit. Était-ce vrai? Émilie nia farouchement. Jurant que c'était un coup monté peut-être par un ex jaloux. Mais les doutes s'insinuèrent. Empoisonnant nos moments intimes. Comment puis-je te croire après tout, criai-je un soir. Dans notre appartement. Elle pleura, parce que je me bats pour vivre. Pour nous. La lettre anonyme devint le poison lent de notre relation. Je la relisais en cachette. Scrutant les photos, Émilie riant avec une femme aux cheveux noirs. Un geste ambigu. Était-ce de la jalousie maladive? Ou un instinct justifié? Émilie, affaiblie par la chimio, me suppliait de lui faire confiance. Juliette, c'est un mensonge pour nous détruire. Peut-être mon père. Mais l'idée semblait absurde, il était traditionnaliste. Pas machiavélique. Pourtant, l'enquête devint obsession. J'appelais des amis communs. Fouiller ses emails, une trahison de ma part que je justifiais par la peur. Un soir. Confrontée. Émilie explosa. Tu me traites comme une criminelle. Après tout ce que j'endure? Ces mots, chargés d'accent espagnol accentué par l'émotion, me frappèrent comme des gifles. Nous nous disputâmes violemment. Des assiettes volèrent, écho dramatique de passion andalouse. Elle partit chez sa sœur à Lyon, me laissant seule avec mes remords. Les jours suivants furent un tourment intérieur. Je repensais à notre premier voyage en Espagne, Grenade. L'Alhambra au coucher du soleil. Où Émilie m'avait murmuré, tu es mon soleil? Ma lune? Tout. Comment en étions-nous arrivés là? La maladie avait révélé nos faiblesses, ma possessivité française. Sa tendance au secret hérité d'une culture où l'honneur primait. Un appel de l'hôpital changea la donne. Madame. Émilie a fait une réaction à la chimio.
Elle demande après vous. Je filai à Lyon. Le cœur en miettes. À son chevet. Pâle mais résolue. Elle me prit la main. J'ai réfléchi. La lettre vient d'une ex. Jalouse de notre bonheur. J'ai des preuves. Elle montra des messages anciens, une femme nommée Sofia, artiste espagnole, qui l'avait harcelée. Le soulagement fut teinté de culpabilité. Pardonne-moi, murmurai-je. Elle sourit faiblement, seulement si tu arrêtes de douter. Notre amour est plus fort que ça. Nous scellâmes une promesse, plus de secrets, plus de fouilles. Mais le mal était fait, une fissure persistait. De retour à Paris, nous affrontâmes la réalité des traitements. Émilie perdit du poids. Ses toiles restèrent inachevées. Je quittai temporairement mon poste pour l'accompagner. Nos soirées devinrent des bulles de tendresse, lecture partagée, musique de flamenco pour raviver son feu intérieur. Pourtant, un nouveau conflit surgit, sa famille. Son père appela. Repentant. J'ai prié. Réfléchi. Viens avec Juliette. Je veux vous voir. Émilie hésita. Blessée par ses mots passés. Il m'a traité de pécheresse, dit-elle. Je l'encourageai, c'est un pas vers la réconciliation. Pour toi. Pour nous. Elle accepta. Et nous volâmes à Séville. La rencontre fut tendue, mais humaine. Son père, vieilli, pleura en voyant Émilie amaigrie. Mija. Fort give-me. J'ai eu peur pour ton âme. Mais l'amour. C'est l'amour. Il nous serra dans ses bras. Un geste inattendu qui brisa les barrières. Sa mère, silencieuse jusque-là, prépara un festin andalou, symbole de pardon. Pour la première fois, nous étions acceptés. Mais le bonheur fut éphémère. De retour en France, les scans révélèrent une progression du cancer. Métastase, annonça le médecin. Émilie s'effondra, moi. Je feignis la force. On se battra. Dis-je. Elle secoua la tête, et si je ne veux plus? Les traitements me tuent à petit feu. Le dilemme moral nous déchira, continuer ou arrêter? Émilie, avec son esprit passionné, penchait pour la qualité de vie, moi. Pragmatique. Pour l'espoir médical. Les débats furent intenses. Emplis de larmes et d'arguments. Je veux vivre pleinement nos derniers moments. Pas comme un zombie. Criait-elle. Je ripostais, et m'abandonner? Pense à nous. Notre amour, testé à l'extrême, révéla des profondeurs insoupçonnées, sa résignation espagnole face au destin. Ma ténacité française. Finalement, elle opta pour une pause dans les traitements, choisissant des soins palliatifs. Profitons du temps qu'il reste, dit-elle. Nous voyageâmes, la Côte d'Azur, où les vagues nous berçaient, Paris illuminé. Nos lieux préférés. Mais la maladie progressait. Et avec elle, une nouvelle révélation, Émilie avait rédigé un testament, me léguant ses toiles et une lettre d'adieu. Pourquoi maintenant, demandai-je. Blessée. Elle répondit, pour te libérer. Si je pars. L'idée me révolta, libération? Notre lien était indissoluble.
Pourtant, cela souligna nos différences, elle. Prête à lâcher prise, moi. Accrochant à chaque instant. Un soir. Sous les étoiles provençales. Elle murmura, Juliette. Promets-moi de vivre après moi. Trouve le bonheur. Les larmes coulèrent, je promis. Le cœur brisé. Les mois suivants furent un mélange de joie volée et de douleur inévitable. Émilie s'affaiblissait. Mais son esprit flamboyait comme un soleil couchant andalou. Nous organisions des soirées intimes, amis. Famille la mienne et la sienne. Unis enfin. Son père vint même à Paris. Apportant des guitares pour des sessions de flamenco improvisées. Où Émilie dansait faiblement. Riant aux éclats. Pourtant, les conflits intérieurs rageaient. Je luttais contre la colère. Pourquoi elle? Pourquoi nous? Émilie. Sentant ma tourmente. Me confiait ses peurs, j'ai peur de te laisser seule. Juliette. Mais souviens-toi de nos promesses. Ces mots, riches d'émotions, me touchaient profondément, me forçant à affronter mes propres démons. Un jour, une dispute éclata sur un détail trivial, un voyage annulé à cause de sa fatigue. Tu me traites comme une invalide, accusa-t-elle. Je ripostai, parce que tu le es. Et ça me tue. Les mots dépassèrent ma pensée, la blessant cruellement. Elle pleura seule dans la chambre, moi. Je sortis errer dans les rues de Paris, hanté par la culpabilité. Comment notre amour, si pur, pouvait-il générer tant de souffrance? À mon retour, elle m'attendait avec une toile nouvelle, nous deux. Enlacés sous un ciel étoilé. Couleur vive contrastant avec sa pâleur. C'est nous. Éternel. Dit-elle. Nous nous réconciliâmes dans une étreinte tendre, promettant de chérir chaque instant. Mais le destin frappa durement. Une infection l'hospitalisa d'urgence. Les médecins parlèrent d'heures critiques. Assise à son chevet, je tenais sa main. Revivant nos souvenirs, le premier regard au colloque. Nos rires à Séville. Les nuits passionnées sans mots. Son père arriva. Priant en espagnol, ma famille offrit un soutien silencieux. Dans un moment de lucidité, Émilie murmura, Juliette. Je t'ai aimé plus que tout. Pardonne les secrets. Les doutes. Je pleurai, il n'y a rien à pardonner. Tu es ma vie. Elle sourit faiblement. Puis ferma les yeux. Les moniteurs bipèrent, les médecins accoururent. Elle partit paisiblement, laissant un vide abyssal. Le deuil me submergea comme une vague. Les funérailles, à Lyon, furent un mélange de culture, prières catholiques, musique flamenco, poèmes français. Son père me serra dans ses bras, elle t'aimait tant. Vous étiez sa lumière. Ces mots, inattendus, apportèrent un baume. Mais seul à Paris, le chagrin devint rage. Je maudissais le destin. Questionnais notre amour, avait-il valu tant de souffrance? Les nuits étaient hantées par des rêves d'elle. Vivante. Riante. Je visitais ses toiles. Exposées dans une galerie son legs. Vibrant de passion. Un an passa. Lentement. Je reconstruisis. Je repris les saignements. Voyager en Espagne pour honorer sa mémoire. Lors d'un festival de flamenco à Séville.
Je rencontrai Sophie Alex de la lettre anonyme. Elle avoua, j'étais jalouse. J'ai envoyé ça pour la récupérer. Pardon. La confrontation fut cathartique, je pardonnai. Libéré. Puis, un jour, en triant ses affaires, je trouvai une lettre cachée, ma Juliette. Si tu lis ceci. Je suis parti. Mais notre amour persiste. Vis. Aime à nouveau. Je t'attends dans les étoiles. Les larmes coulèrent. Mais avec elles, une paix. Je décidai de vivre pour elle, j'écrivis un livre sur notre histoire. Anonyme. Pour aider d'autres couples LGBT face aux tabous familiaux. Le succès fut modeste, mais impactant. Sa famille et la mienne devinrent alliées, organisant des événements pour la sensibilisation au cancer. Pourtant, un nouveau chapitre s'ouvrit, lors d'une conférence. Je rencontrai une femme, Claire, qui me rappela Émilie par son feu intérieur. Pas un remplacement, mais un nouveau départ. Hésitante, je m'ouvris, honorant la promesse. Les années suivantes furent une renaissance teintée de nostalgie. Claire devint une compagne, notre relation plus sereine, sans les tempêtes d'antan. Mais Émilie restait gravée en moi. Un tatouage invisible sur mon âme. Je visitais souvent sa tombe. Murmurant des nouvelles, ton père va bien? Il parle de toi avec fierté maintenant. Le livre, publié sous pseudonyme, toucha des cœurs. Des lettres affluaient, couples luttant contre des familles conservatrices. Femmes fascinent le cancer. Une lectrice espagnole écrivit, votre histoire m'a donné le courage de révéler mon amour. Cela valida tout, notre souffrance n'avait pas été vaine. Un jour, son père m'invita à Séville pour un anniversaire. Là, dans la maison familiale, il révéla un secret, Émilie m'avait écrit avant de partir. Elle disait que tu étais sa salvation. Il me remit une boîte, des lettres d'elle. Non envoyées. Pleine d'amour et de regrets. Je suis désolé pour mon aveuglement, dit-il. Les yeux humides. Cette révélation scella la guérison. Notre amour, malgré les trahisons perçues, les maladies, les conflits culturels, avait triomphé par son humanité. Il avait forcé des cœurs à s'ouvrir, des traditions à évoluer. Aujourd'hui, je marche dans Paris, main dans la main avec Claire, pensant à Émilie. La vie continue, riche de leçons, l'amour vrai transcende les barrières, demande courage et pardon. Et parfois, pour oublier, on part en voiture mais le destin nous attend, nous transformant à jamais.